Salamo se lau se fululua. O le manuia o le ua mio atua. Ia outou vivi I antu ia ioa. Amu ia le tangata o le matau ia Yehova. O lo o fia tele ia na poloa inga. E malolo sila na whanau le nuu. E manuia le tupulanga o ea mio tonu. E ilo na whalele o loama mea e tele. E tu mau fo ila na mio tonu e whaavavau. E alua ele malamalama I le pouli ulimo e ua mio tonu. O ia o le alofa fua. Ma le alofa muti vale. Ma le a mio tonu. E manuia le tangata ua alofa fua. Matui na atua na mea I no mai. Na te tausia na mea ma le whaautauta tonu. E moni, e le whaanga e tia o ia e whaavavau. E manatua le tangata mio tonu e whaamavau. E le matau o ia I le tala leanga. Ua maulo na loto o lo whaalangolango I a Yehova. Ua mausali ilo na loto. E le fefe lava ia. Se ia ilo atu e ia le taui o e ita ia te ia. Ua whaasala lauina e ia na mea. Ua avatua e ia I e mātitiva. E tu maula na mio tonu e whaavavau. E whaamawalunga ina lo na nifo male mamalu. E ilo atu ai e le tangata mio leanga. O na ita I lea o ia. E lili vau o na nifo. E liu sua vai lava ia. E wha umatia le manao e a mio leanga.